ADC ni bisingo pasta constituency miya confirm khaikha Tipra Mothani bagwi. Norok ready na? Yes, tabuk khorang. No juice, no juice. Bubagra, they are silent. I don't know why. Bo puilano borom yapharo chini Maharaja no khulumung yapharo phai sok paijak chini Tipra Mothani chairman chini Maharaja no tei chini oro phai sok paijak Deputy CM sir, Sir Animesh Debbarma no phai sok paijak chini oro o amchaini no MDC, Honorable chini MDC ang phaiyong Sodagar Koloi, tai block president chini, Bwrwi Mothani president, kwbangma chini leader tongo, jotono no ang mung khuliya. Chini leader rok tabuk tamo wng tong sai de man. Chini leader rok tabuk 2023 ra tai thuliya, tai nogo tongliya, je jaga bubagrani program wngnai, a jaga thangnai, horpung salpung, Greater Tipraland ni kok sanai, Greater Tipraland maya sak, sob khainani bagwi swmai tang paijak. Ompini borok hwnkhe sring sring. Tamoni bagwi sring sring? Bwkhao dukhu nangwi ani nok to twi dur sible. Ang to ompini sible. Ani omthai thwi kwlai oro ang bachoi pass wngo kubuni jagao. Oro phainai phaikhe norok tamoni sring sring? Khorang tisari Greater Tipraland chwngna de nang? Bubagra bai chwng toro tong tongya. Yes, yes. That's a good sound, Bubagra. Tabuk jora sokpaikha chini supreme extreme sacrifice rinani bagwi. 70 bosor romwi chwngno thwngwi, chwngno satung watwi pamtwi chwngno leng rwkha. Bubagra phaikha chwngno tabuk phiyoknani bagwi. Bubagra tongkhe se Tiprasarok tongnai. Bubagra kwrwi hinkhe Tiprasarok kwrwi. Aboni bagwi Bubagrano tonina nangnai, chwng Bubagrani loge tongna nangnai. Chwng joto thansa khe Bubagrani loge tongna nangnai. O khorang tisanani bagwino Maharaja tini oro phaio, tabuk haino hai Korbogo thangnai. Korbogo bo norokni sai baino teibo borok kwbang nasinglai tongo aro bo haino Maharajano. Jora kwrwi Maharajani. Tini cold storage, cold storage no twiwi sai khwnarnai chini Deputy CM sir, chini Maharaja. Ang lamsogo tini 170 poribarni IPFT, BJP, CPM yakarwi 580 bo lukurok phaibaio tini oro. Borokni bagwi pal khe yaphar di. Yes, 170 family ni 580 jona Bubagrani loge tini ni simi himnai, Greater Tipraland sannai, o Tipra 2023 o chwng thansa tongnai, o khorang norok tisamani bagwi norokno belai kheno hambai. Ani ulo teibo kok sanai chini Deputy CM sir tei Maharaja, ang tei kok narwkliya. Jora chini kom, Korbogo thana nangnai, cold storage inauguration khaina nangnai. Norok siring ta tong sidi tai, chwng tai lengla lailiya, taising Maharaja sao, Komol ta thu sidi, ta bathak sidi, him sidi, 2023 jora himna nangnai, ta lengla di, chwng tabuk tai leng lailiya. Aboni bagwi norok bo haino tai ta lengla lai sidi takhuk tei bukhuk song. O dopha yoknani kaisano lama Bubagra. O dopha ma yoknani kaisano lama Tipra Motha. O Tipra Motha chwng chikon party. O party no chwng tao 2023 o phunugwi rinai. Chwng tamo Bubagra sabo, chini ha tamo, siri se chini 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 Bubagra kwplai wngwi phaimani Bubagrano haino hai tei se chwng kwplai khainai. Jotono no hambai. Khulumbai kha.